Meic gaymei ta gaymei lou thuan. Reyliang tap taumei khou na ta damcloumei kaipouc Ravguangc khang ta kanganv makna daina thuanc ku e. Khatni aniu guay khang greatest gift swna ni, daic liangmei kaipat swna pui gaymei tiiloumei Ravguangc ta aniu thuanc ku kasam khou. Kumna sei atuang lu ruina Isaiah 49 tuang verse 15 khou, Isaiah 49:15 khou hyloumei tuang latkaeng ta ai lu swna swlou ni the. Kumna mi tuang latkaeng khou sa e, khoutei ringhpouc rui daw the, meicpui akhat rui kamei rui puanc bammei ngasatna ta amuh ngam dina cho khatni kamei rui puanloumei na kahak ta nzian taanv ngam dina cho, twmei ta, first part lang ta kumna, mi tuang latkaeng khou tei ruina kumna, pui swmei guay rui aniu ta amuh makna katuang ramzian zianloumei kum, mi khang ti hei nangniw rui pam puanloumei nangniw na aniu ni nangniw ta amuh mak ge, nangniw rui taloumei kaguay ta thuanc kuna bam e, nangniw tuang ramzian paan rui nangniw ruina kandih khou aniu ta tiilungc guangloumei howgaymei azu, nungaimei azu, tiilaa towlouna bammei phangna bammei hei pui gaymei, Ravguangc tuang suaihiam daic liangmei tei laatowmei paan khou rui e. Kumna mi guay khang ta aniu nangna anunc, aniu thiu laa laa bam san, aniu panty nai bam san, amuh lak ge twmei tuang lu hei sagi swna, kumna tai lu khou kumna swlou khang the. Teibang pangi fajaba kaya uriba, malim sida nungaiba aina phangliba, leida lairaba imagi nungsibana oihanbanine, khanghanbani mana. Ima, o eigi ima, singba ngamlaroi nahakki lamandu. Kauba sw ngamloi nahakki nungsibadu. Nachana sorho liba makhei ima. Ngasi aina nungsiba kaya khangba se, ngasi aina achumba khong thang khang li se. Ima awakhang duna pubibagini, thama pan puknung da pubibagini. Ima, o eigi ima, singba khou Ravguangc tuang suaihiam tei naimei sw diu, apui kaguay ta thuanc ku the.